Wah, lamonyo. Jack. Wah, sabar, Es. Nunggu kau wae. Laju. Laju kalau nunggu. Mana Romi dengan Rahman? Jemput bae. Laju. Oh, iya. Gila. Ini mah rumahnya tuh. Ya. Baru minta lah. Eh, marah orang ni. Enggak saya kah? Eh, iya. Iya. Bukanlah kau kabar baru ni. Tak tahu, Cek, ambil apa, Pi? Nah, kau itu. Aduh. Ah, besok dulu. Ya, kurang semangat. Aku dulu. Lagu mah, lagu. Nah, itu lagu. No, sangat. Ya. Nih, Rom, ini. Rom, apa ya, Rom? Oi. Laju. Laju. Mano Rahman? Di rumah ya. Belum kau kabar ya? Belum. Oh iya. Hari Rahman tu dari kita. Aku nak masuk eh. Malam hari push up. Cepat eh. Baru nak latihan push up. Yang ada Rahman. Ayo, kau tu dalam lu. Dengar ya, besar apa? Ini dulu. Iya, paling cepat. Ayo, ibadah. Anjay. Iya, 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 saman. Ayo, bahaya, ngecat lagi di luar. Nah, mana ke lemak eh? Iwak. Dak berisi-isi. Bak dia mah, bak makanan ikan. Oh, rajin kau, Tek. Oi, apa? Oh, kucing. Laju, Man. Laju. Apa? Mana kita? Oh, mana? Kita nak ke dukun dulu. Oh, ke dukun. Oh, payu. Aja. 3 hari lah. Ya, kena 3 hari lah. Iya, payu, payu. Oh, kau ni salah pur. Ay, apa? Pur babi. Oh, iwak asli ni. Ikan ah. Lohan. Lohan. Oh, yang nah, iya, jelas. Cepat ini. Nunggu kau dah. Iya, iya, iya. Mbak, oi. Mau jalan ah. Ya. Pamit-pamit dulu. Bukan di mana rumah itu, Rom? Eh, itu jauh rumahnya. Pandang biar aku tahu lah rumahnya tuh. Tempat. Tempatnya angker itu nih. Enggak begitu. Lama. Oh, kagak, kagak dulu. Parah, tengah lagi. Nah, Pi. Kenapa? Oh, genjak banyak tai. Tai. Oh, nah, Bi. Oh, saya. Lihat, saya ayam. Wah, Bi. Oh, kacau. Apa ya? Mana rumah ni? Itu nah, rumah itu nah. Ada mana? Mana? Ini. Iya, sak kayu. Ya, hari hari ni. Jangan, inilah, jangan ribut ah. Masuk lah. Iya, apa? Ah, rumahnya ada tu lah. Mbak, ih, kalau muda kono, gelap gulita. Kau mau buat. No, ah, ada cek campak. Di mana? Ai, terinjak. Oh, oh, betul. Tak asik itu tak ini. Oh, buat, mah. Eh, no. Yang itu loh. Yang kau mahal. Oh, itu lah. Rebel ya. Apa itu? Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Hah? La ilaha illallah. Pacung. Bah, kami datang nak minta ilmu, Bah. Masuk dulu, Cung, nanti kita bicarakan di dalam. Masuk, Bah. Silakan masuk, Cung. Kucing, Bah. Kok nyampak itu? Iya. Saya mau kan. Percaya. Silakan masuk, Cung. Duduk dulu, Bah. Masuk, Cung. Duduk. Astagfirullah. Nah. Diam-diam bae orang. Dia tak niat gitu, man. Itu, man. Itu, man. Oh, orang, orang. Jadi, Bah, kami datang kan nak minta ilmu, Bah. Aku, dari kamu berjalan di depan, aku sudah tahu mamuk-mamuk kalian mau minta ilmu kepada saya. Bangga, Bah. Mau minta ilmu apa tujuan kamu ngari Embah Joko? Siapa dulu? Aku dulu. Aku dulu. Nih, kau anak kamu. Ya, namanya Mbah. Mbah, Mbah, Mbah. Mbah Joko. Iya, nak. Kenapa? Nak minta ilmu gadis dengan ilmu sugih naru. Nah, jadi itu hal yang kecil. Kau, Man, yang apa, Man? Kau yang apa, Man? Ilmu anu, Mbah. Ilmu sugih, Mbah. Sugih. Sugih, ya. Kau yang apa? Aku samo ae, Kak Jack. Kak Jack. Sugih naru. Mau gadis. Iyo. Oh, masih budak. Gua lah kalau betina. Aku, Mbah, Mbah. Aku nak minta ilmu kebal dengan ilmu gadis, Mbah. Jadinya semua dari kamu anak-anak muda ini mau minta ilmu gadis. Iya, ilmu gadis, ilmu sugih, ilmu kebal. Itu hal yang mudah, tapi berat untuk kamu bawa tuh. Ngapo-ngapo asak be, asak be kami sugih. Apakah kamu sanggup untuk menjalaninya? Sanggup ya, sanggup dah ya. Sanggup, sanggup. Sanggup. Insyaallah. Sanggup. Kalau mau minta ilmu, diembani hal yang kecil, nak. Kamu bawa benda apa aja yang dari rumah, nak? Kamu bawa benda apa? Jadi kami bawa buai keno, Mbah. Uji kabar tu kamu paling agam dengan buai tu. Kalau linjuk. Buah ini sudah lama dicari-cari orang. Buah ini sudah langka ya, nak. Kenapa buah ini menjadi salah satu persyaratan untuk mendapatkan ilmu hitam? Karena buah ini bukan sembarang orang yang bisa mendapatkannya. Iya, kita itu kok gigit kerenggo. Iya. Ubar babi. Iya. Kamu harus tahu, nak. Kamu yang memegang ilmu pasti ada resikonya. Kamu siap akan mendapatkan resiko apapun? Siap, Mbah. Siap, caknyo siap. Siap, Mbah, siap. Siap, Bang. Oh, siap dulu. Jack, siap. Siap aku. Nah. Tuh. Siap nih, Bro. Iya. Ai, lemah. Selagi Mbah bejampi-jampi, silakan makan pisang ini. Satu orang makan satu pisang, sudah tu setetak pisang. Itulah salah satu ramuan dari Mbah. Silakan makan. Setengah dua taruh. Baksonya, Mbah. Terserah. Iki nih apa, Mbah? Saya akan menjampi, itu namanya biji kebo. Namanya anu, Mbah. Kamu ambil, eh. Anu ini. Ninang suang kinang suang suang. Ninang suang kinang nang suang. Mbah, Mbah, makan, Mbah. Aduh. Sucang kepala coy. Kamu air lewat. Sucang kepala. Mbah, makan, Mbah. Makan, makan. Makan, ya? Iya. Wah. Makan, Pin, kun. Aduh, ya, aduh. Makan. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sawadika. Besi, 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 besi. Sawadika. Sucai pelakon. Minang suang. Minang suang. Pisang kardus. Jangan lupa. Oh, bisa. Sudah, Mbah. Masuk lagi. Masuk lagi, Mbah. Setengah. Masuk lagi. Satu setengah setiap orang. Dua kan. Dua. Ranum, ranum. Nah, mati kau. Panas lah. Kau minum dong. Oh. Sudah, Mbah. Iya. Nah, Mbah. Bukan. Mbah. Aku ni bukan toko nak nyedio ke banyu. Nah, mengkelan nah, itu. Asli. Ini pegangan kamu satu persatu. Jika buah ini meledak, akan sukses pula ilmu kalian yang minta di Embah. Cetar, cetar. Hah? Itu gimana? Nak mudi kan? Betul itu. Nembak ya? Mana tangan kalian untuk menyimpan ini? Simpan biji kelen. Ini namanya biji kelen. Hah? Biji kelen. Cek keren. Hilang apa hilang, Mbah? Bijinya boleh kita simpan di Anget, Mbah, ya? Iya. Waduh. Karena ini dibakar. Iya. Iya juga sih. Itu juga. Aduh, aduh. Genggam. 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 Itu ada bijinya, jangan sampai hilang. Kalau hilang, hilang pula itu ilmu kamu. Jangan hilang deh. Hilang terus, woi. Kalau Embah hilang, kamu jangan kaget. Minang suang, ningkang nang suang. Sawadikap. Lah, lepas. Mau hilang. Makam ni lah ni. Nah, suruhnya balik. Ke mana kita kini, Ram? Balik. Ya, biji tadi lu kamu kalau kan? Itu langsung lah, weh, langsung hilang, Mbak. Aku nak pacak nak ilmu itu. Eh? Oh, biji ku tadi. Iya. Pegang. Iya, apa nih? Balik ke? Balik. Ingin aku. Aduh, aku nak minta ilmu hilang. Oh, kelambu. Nah, hilang iya nih. Tapi balik, balik, balik. Mantap tolong. Ada itu orang. Aduh, aku coba. Coba. Aku nak direpang ya, Bu. Ndak kena orang. Kau tadi minta yang aku tadi. Kelam. Pagi, Pak. Di mana? Bahas ini gitu, gak keluar. Ya, kerepang gitu. Coba. Pukul siang kalau mau. Boh, pukul siang ya, ganti.